Fljoch de loft wer ris flecht, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, Bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Pykje wurdt pest. Witst noch dat Pykje juster siet te gûlen en dat Bear Boeloe doe frege hie wêrom't dat wie? No, en dat wie omdat Pykje pest waard, hin? Troch Kees, it nije buorjonkje. Want dat hiene Sipke en Bear Boeloe sels sjoen fanút de boskjes dêr't se har ferstoppe hiene. Hie Kees dien nei Pykje. Pykje wie gau nei har mem rûn. Pikebeintje, kom mar gau by mem, hear. En wa hat dy wat dien? Ik sil se krije. Oh, memmie, oh, memmie, hy makket my oan it skrikken. Hy makket my oan it skrikken. Memmie, memmie. Gûlt Pykje as se ticht tsjin har mem oankrûpt. Keakeltsje is no hiel lilk. En se stapt mei grutte stappen op de strûkjes ôf dêr't Bear Boeloe en Sipke ferstoppe sitte. Wa hat dat dien? Ik sil se krije. Wa sit der dêr yn 'e boskjes? Ja, ik sjoch jim wol. Kom der mar út. Jimme? No, as jimme it dien ha, myn pikebeintje bang meitsje, no dan swaait der wat. Mar Keakeltsje. Soks soenen wy ommers nea dwaan. Sizze se wat skruteld tsjin Keakeltsje, dy't noch hieltyd poer, poer, poer lilk is. No, dat is jim te rieden. Wy sille him wol oanpakke, Keakeltsje, seit Sipke dan. Wy gean wol achter him oan, hear. En dat sil wêze. Mar wêr is er, dy Kees? De buorjonge. No, hy kin noait fier fuort wêze. Tinkt Bear Boeloe. Hy wennet hjir noch mar krekt ommers. Oh, ik sjoch him al, Bear Boeloe. En ja, dêr rint Kees. En hy fielt har oankommen, leau 'k. Hy sjocht achterom, wylst er wat hurder begjint te rinnen. Sjoch, sjoch, Sipke, hy koe wol bang foar ús wêze. Seit Bear Boeloe. Kees begjint no te draven, te draven. Hy himet deroer. Soe Kees bang wêze foar Sipke en Bear Boeloe, tinkst? No, we moatte der mar achteroan, Bear Boeloe. Kom op, dan helje we miskien noch yn. Fynt Sipke. No, no, dat is spannend, hear. Fynst net? Ja. En ja, we moatte moarn mar wer ôfwachtsje.